Цо дагьабго хабар бицине бокьун буго ГӀашура къоялда хурхун. ТӀаде бачӀунеб буго гьеб хирияб ГӀашура къо. Цинги гьелъул хиралъи, ислам бачӀинегӀан цебехунго, аварагасда ратана дол къурайшиял кӀал кколеб. Ай, тарихалда жаниб гьеб ГӀашура къо лъалареб къо гуро. Гьеб кутакалда машгьураб, тӀибитӀараб къо буго гьеб, жиндир машгьурлъи гӀемерал кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккарал. Хасго гьел гӀемерисел лъугьа-бахъинал ккарал руго жал хурхун аварагзабазда, гӀалайгьимуссалату вассалам. Мисалалъе, Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, тавбу къабул гьабураб. Гьединго, мисалалъе, НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам, гьадаб всемирный потоп, лъелъ тӀубараб дуниялго лъелъ гъанкъун, гъанкъараб мехалъ, авги асда нахъ вилълъарал чагӀиги хвасар гьабуна, гамида рекӀарал чагӀи. Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна Намрудидасан. Гьединго хвасар гьавуна Юсуф авараг, тӀадвуссана инсухъе Якъубихъе гьеб ГӀашура къоялъ. Ва гьединго буго, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна къосарав ФиргӀавндасан, ралъадги халхун, ралъдалъан витӀана, цевехун вичана Мусаги гъосул къавмги, гъого нухдаса нахъе хадуса аравго, ФиргӀавн тӀаде ралъадги данде биччан лъелъ гъанкъана. Гьединго Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, чамалиго сон чугӀил чохьониги бан хвасарлъана ГӀашура къоялъ. Аюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, тӀаде биччан букӀараб Аллагьас хӀалбихьиялъул балагь, зарал, гьеб тӀаса босана ГӀашура къоялъ. Цинги нилъер заманалъул хал гьабунани, нилъер диналъулха, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазвату Зату РикъагӀ абулеб гъазават букӀана, гьеб гӀезегӀан машгьураб гъазават буго, кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб, гьеб букӀана ГӀашура къоялъ. Ва гьединго цин киназдаго лъалеб батила, ГӀашура къоялъ чӀварав вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ФатӀиматил яс ХӀусайн, радияллагьу гӀангьу. Шагьидлъун хвана ХӀусайн гьеб къоялъ. Цинги ХӀусайнил хӀакъалъулъги абун букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ал-ХӀасану вал ХӀусайну саййида шабаби агьлил жанна». ХӀасанги ХӀусейнги гьев вукӀине вугила къиямасеб къоялъ алжаналъул агьлуялъул гӀолохъабазул церехъаби. Гьединго абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ХӀусайн минни ва ана мин ХӀусайн». ХӀусейнги дидасан вуго, дунги ХӀусейндасан вуго. Ай, хӀадисалъул магӀна абулеб буго гӀалимзабаз, ХӀусейнил дидехун бугеб рокьиги, дир ХӀусейндехун бугеб рокьиги камилаб бугин абураб. ГӀемерал руго лъугьа-бахъинал. Сулейман аварагасул мулк, ханлъи, кодоса ун букӀараб тӀадбуссана ГӀашура къоялъ. ГӀемер-гӀемерал лъугьа-бахъинал руго, цинги гьединлъидал гьеб къо буго гӀезегӀан хирияб къо. Жиндир хиралъи кутакалда машгьураб къо буго гьеб къо. Ва хасго гьеб къо кида къватӀибе тӀатараб, кида загьирлъараб гьеб къо. Дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаяс Мадинаялде гьижраги гьабун араб заманалъ гъосда батана дора ругел Мадинаялъул жугьутӀаз кӀал ккун. Гъозда цӀехараб заманалъ нужеца жакъа сундие гӀоло кӀал кколебилан гъоз абуна, нижеца жакъа кӀал кколеб буго, жакъа буго къо, ГӀашура къо, ТӀадегӀанав Аллагьас нижер авараг Муса хвасар гьавурав ФиргӀавндасан. Цинги гьес гьеб къоялъ Аллагьасе шукру гьабун кӀал ккун букӀана, нижецаги кӀал кколеб буго гьесда нахърилълъун абуна жугьутӀаз. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабунила, хӀадисалъул шархӀалда бицун буго, вахӀю гьабунила нилъер аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъа жугьутӀаз бицунеб жоги битӀараб бугин, дуцаги гьеб къоялъ кӀал кквейин абун. Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцагоги гьеб къоялъ кӀал ккуна. Аварагас абуна, жакъа кӀал ккун кваначӀого ругел чагӀаз хутӀараб къоялъ кӀал ккве. КӀал кванарал чагӀаз цинги кӀал биччай, абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва хадубги аварагас малъана, жив тӀасияб соналъ чӀаго хутӀанани, жинца кквезе буго ичӀабилебги къо МухӀаррамалъул, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъер ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, Ал-Умм абун тӀехь буго гъосул цо, Имла абураб тӀехьги буго гъосул, кӀиябго тӀехьалда бицун буго, нилъее суннат бугила, дол жугьутӀаздехун хилифлъи гьабун дозда релълъинчӀого кӀал кквезе ичӀабилеб къоялъги, 10-абилеб къоялъги, 11-абилебги къоялъ. Лъабабго захӀмалъанани, ичӀабилеб, 10-абилеб яги 10-абилеб, 11-абилеб къоялъ кӀал кквей нилъее суннат бугин абулеб буго ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьелъул хиралъи щиб бугеб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосда цӀехараб мехалъ ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул, «يكفر السنة الماضية», абуна аварагас. Гьелъ араб соналъул мунагьал чурула гьеб кӀал кквеялъ. Араб соналъул мунагьал чурула. Цинги хӀадисги бицараб буго Муслимица, кьучӀаб хӀадис буго, ва гӀемер-гӀемералги хӀадисал руго, халалъун кколеб буго нилъер гьаб. Аллагьас тавфикъ гьабеги жакъа бицаралда лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.